Kau ngapain di sini? Rapi kali. Iya Pak Okan, dia lagi nungguin ceweknya itu. Ngapain kau nungguin di sini? Jemputlah ke rumahnya. Saya kagak tahu rumahnya di mana. Loh, kok bisa nggak tahu kau? Iya Pak, waktu itu saya nganterin dia pulang malam-malam. Woi. Ada lu berdua. Lu ngapain di situ, Mo? Biasa jemput cewek. Ganteng doang jemput cewek depan gang. Kenapa sih lu sirik amat? Kalau bener cowok datang dong ke rumahnya. Terus minta izin dah sama orang tuanya. Gua juga kagak tahu rumahnya di mana. Lah, gimana sih lu? Masa kagak tahu rumahnya? Ya kan waktu itu gua cuma disuruh nganter sampai sini doang. Tapi kalau seandainya lu tahu rumahnya, lu tetap jemput di sini apa di rumahnya? Ya di sini lah tetap. Ah, cemen banget lu. Emang lu kalau jemput cewek langsung ke rumahnya, Bang? Iyalah, gua kan cowok sejati, nggak kayak lu. Emang orang tua cewek lu nggak sawan Bang liat muka lu? Ya kagak lah, orang tuanya aja baik sama gua. Gua disuruh duduk, dikasih makan, dikasih minum, pokoknya dibaik-baikin dah. Ya iyalah dibaik-baikin, lu kan lebih tua dari orang tuanya. Bukan apa ya Bang, tapi kesian makanya dikasih makan. Bilangin kagak pada percaya lu. Ada apa kalian di sini ngumpul semua? Biasa Pak Okan, lagi cari angin aja ini. Oh iya. Hah, kau ngapain di sini? Rapi kali. Iya Pak Okan, dia lagi nungguin ceweknya itu. Ngapain kau nungguin di sini? Jemputlah ke rumahnya. Saya kagak tahu rumahnya di mana. Loh, kok bisa nggak tahu kau? Iya Pak, waktu itu saya nganterin dia pulang malam-malam, katanya sampai sini aja. Emangnya lu baru kenal itu? Iya, coba baru aja kemarin gua kenalan di mall. Padahal mallnya masih dibangun. Itu mah kuli proyeknya kali yang lu ajak kenalan Bang. Iya bener Cuk. Enggak Cuk, beneran cewek, namanya aja Tuti. Tuti? Iya Pak. Tuti? Wah, jangan-jangan Pak Okan bapaknya nih. Bukan. Tetangganya? Bukan juga. Lah terus kok Pak Okan bisa kenal sama Tuti? Iya, soalnya Tuti itu nama nenek saya yang udah meninggal 2 tahun yang lalu. Berarti kemarin gua nganter awal nyasar dong. Menaruh neneknya lagi. Paksa nih tetangga tapi saya nggak pernah ngeliat. Ah, udah. Orang kalau kebanyakan gula linjot jadi begitu tuh. Wah gila nih, kus kaki canggih juga nih. Ah, kasih tau Bang Mo sama Bang Jokra. Duilah, nih galon hilang satu. Siapa sih yang ngambil? Tega banget sama gua. Belum nemu juga, Mas? Belum, Cup. Tenang, Mas. Malah lu tenang, gua nggak bisa kerja kalau begini. Saya ganti yang baru dah. Beneran lu, Cup? Beneran. Ya udah boleh dah. Bentar ya, Mas. Kaos kaki ajaib, saya boleh minta galon nggak buat Mas Kunti? Nah ini Mas galonnya. Wih, galon dari mana lu, Cup? Ada lah Mas, nggak perlu tahu. Makasih ya, Cup. Gua kalau begini bisa kerja lagi kan jadinya. Ya Mas, sama-sama. Saya pulang dulu ya. Ya, hati-hati, Cup. Makasih ya. Ya. Nemu juga gua bisa kerja kan. Ya. Nah. Perasaan ini mah galon kayak punya gue yang hilang dah. Bener kali pulang, Mo. Iya kali ya. Yaudah kita pulang aja yuk. Ya. Nah ini lucu Bang Joker. Nah, iya. Dari mana aja lu, Cup? Lah, saya nyariin lu berdua. Orang dari tadi gue duduk di sini emang mau berdua. Mau duduk, Mo. Kita nggak jadi pulang, Bang. Kagak. Tapi kata Bang Okan di sono. Yaudah, Cup, balik Cup, udah sore yuk. Aduh Bang, saya dapat barang berharga nih. Barang apaan, Cup? Tapi diem-diem aja ya, Bang. Yaudah apaan, buruan. Beneran nih. Bener. Emang apa sih barangnya? Apa harus diem-diem begitu? Ini Bang barangnya. Buset, di bang kaos kaki buluk aja pakai dirahasiain. Tahu lu, gua kirain apaan. Ini kaos kaki ajaib, Bang. Bisa ngabulin apa permintaan kita. Bukan ajaib itu mah, tapi ajib baunya. Apa sini nih baunya nih? Nih, kalau nggak percaya saya buktiin. Coba dah. Lu pengen apaan, Bang? Gua pengen motor, Cup. Oke, bentar ya. Kaos kaki ajaib, saya minta motor dong. Nih, Bang, dapet kan? Kok kuncinya doang? Motornya mana? Lah itu. Widih. Mantep juga. Kalau begini mah gua nggak perlu ngutang sama Bang Okan. Hai. Gua juga mau dong, Cup. Lu mau apaan, Bang Joker? Gua mau janda yang buah. Hai, Cup. Dada mulu. Ya lah, emang apa sih? Udah buruan pintain. Iya, bentar, Bang. Kaos kaki ajaib, saya minta janda dong. Nih, Bang Joker. Apaan nih? Nomor siapa ini, Cup? Nggak tahu, Bang. Coba aja telepon. Ya udah dah. Halo. Iya, ini aku Joker. Ini siapa ya? Sumina. Janda. Nah, bener kan? Bener, Cum, ini nomor janda, Cum. Iya, aku sayang kamu dah. Wih, keren banget ini kos kaki ajaib. Lu dapat dari mana nih, Cup, kos kaki? Dari gembel yang sono, Bang. Lu apain gembelnya, Cup? Nggak saya apa-apain, Bang. Dia cuma minta makan, saya kasih. Terus saya dikasih ini. Oh, ya udah, gue minjem ya. Gue mau minta lagi nih. Ya udah, coba dah. Kos kaki ajaib. Saya minta HP yang baru dong. HP saya udah ngelek-ngelek nih. Pengen ganti HP yang baru. Nah, udah pasti nih. Ya. Gak ada. Kok kagak ada apa-apaan sih, Cup? Masa sih? Coba sini saya lihat. Nih. Oh iya, masa nggak ada apa-apaan ya? Oke sayang, malam minggu aku datang. Siap. Kalian udah nggak main puter-puter lagi? Enggak, Bang Okan udah kelar. Oh. Ngapain kok, Cup, megang-megang kos kaki bulu kayak gitu? Ini kos kaki ajaib, Bang. Mana ada kos kaki ajaib? Lah beneran, Bang Okan, itu buktinya saya minta motor dikasih. Itu Bang Joker minta janda malah dikasih nomor janda. Apa teleponan dia? No, lihat no, girang banget no. Iya sayang, pokoknya nanti kita shopping dah. Ya udah sini aku pinjam lah. Aku coba ya. Kos kaki ajaib. Aku minta jam tangan keren. Terus kayak mana nih? Ambil di dalamnya ada kali. Rogo-rogo. Nggak ada apa-apanya. Coba sini saya minta. Kos kaki ajaib, saya minta jam tangan dong yang bagus. Nah, ini ada, Bang. Wih, keren juga ya. Apa kok? Oh, berarti ini kos kaki baru mau kalau punya yang minta. Iya kali, Bang. Maunya sama saya doang. Iya, bener. Buktinya pas lu minta dikasih. Pas giliran gua minta sama Bang Okan kagak dikasih. Kok dapet dari mana emangnya, Cup? Dari gembel, Bang. Iya, Bang. Dia gara-gara ngasih makan gembel dia jadi dapat tuh kos kaki. Kalau gitu aku mau nyari gembel lah. Mau ngapain, Bang? Mau gua kasih makan biar dapat kos kaki ajaib kayak kau. Di bagus tuh, Bang. Yaudah, Bang, bareng. Ayolah, yuk. Lah, lu pada mau kemana? Mau nyari gembel, Bang, biar dapat kos kaki ajaib juga. Ikutan dong gua. Ya udah, ya. Bang, itu Bang gembelnya, Bang. Yang ngasih saya kos kaki ajaib, Bang. Yaudah, ayo kita kejar, yuk. Bareng. Bang. Bang. Kaki, Bang. Mana, Bang? Minta kos kaki. Kagak ada, Buruan, Bang. Alah, jangan banyak bohong. Nggak ada. Buruan. Ini apa nih? Nah, ini dia. Coba dulu ya. Coba. Minta rumah. Gak ada. Buruan ah. Gak ada. Coba gua ada kali. Ini gua. Gua dulu. Gua minta HP. HP? Pergila lu ya? Kagak ada. Gua minta nomor janda yang kelima. Janda yang kelima. Banyak kali. Hah? Kagak ada. Ya nggak ada lah. Ini tuh kos kaki bukan sembarang kos kaki. Ini terus pakai mantra dulu. Mantranya apa itu? Ikutin gua ya. Iya. Coba. Cikangkot. Cikangkot. Cikancak. Cikancak. Ada banci makan angkot makan becak ya. Mau aku kasih tahu juga, video yang kita udah share ini adalah bentuk kerjasama kita sama kreatornya loh. Nah, jadi jangan lupa untuk terus subscribe channel Lucu-Lucu Video dan like video ini ya. Dan jangan lupa share ke teman-teman kamu. Sampai jumpa di video selanjutnya. Dadah!